नमस्कार, प्रणाम। मैं हूँ गोविंदा। आप सब लोगों के आशीर्वाद और माँ बाप का आशीर्वाद और गुरु की कृपा की वजह से वो गोली लगी थी, पर वो निकाल दी गई है। मैं धन्यवाद देता हूँ यहाँ के डॉक्टर का, आदरणीय डॉक्टर अग्रवाल जी का, और आप सब लोगों की प्रार्थनाएं जो है, आप लोग का धन्यवाद। Kaisa News kotor kasoi peke nayok actor Bollywood ni hero Govindo guli nangjago hinui. Hingga ke bo bahage guli nangjaka boro nangjaka tabo bini chori bahai hadike salainai monti kisakok norok nai tongdi ani channel o paisa. Aumia kaisa koktuma news o kase peke 1 October ni dino Govindo bini nogo achungni polipasta somoyo bini laisen gwnang silaino sabkhaiui jepuro almalio tono nayo afuro bini yakni kwlaiui bini yakungo silai kokjaktui wngui thangka amabai Govindo no loge loge no hospital o tlangjaka tei loge loge no hospital o tlangui bini yakungo nangmani guli no karijaka saimaka Govindo ni yagra yakungo guli nangka hinui tabuk bono hospital tlangui guli karimani pore bini sakham kaham no hinui saimanka tei saimanka bo hospital o tongtutui bini friend rokni bagui kaisa message ohormani tei norok bo khwnai manka na video ni puilao bo bini friends rok no tamo saka tei bo saka oro nokni kripa jotoni kripa tei doctor rok ni naikolma bai bo sori kaham no tongo hinui ulo bo guli nangjago hinui koktuma khlaimani pore bini dolok Bollywood ni bini sinijak borok rok bobai khoroksa khoroksa ke hospital o malaina bagui thangbai kya hingke norok ani video no chajakhai like share khadi tei channel o chajakhai subscribe khadi mode hai tebo kotal kotal video manani bagui।